Zun thlai nupi neih cu a ṭha lo nan ti a ṭha ti kha le ziang nan duh cuang lo re. Zun thlai nupi neih a ṭhat lo nak thu ka thei lo re. Nthono Paul in kei cu miluat ka si. Ziang ti? Moses dan lawng si lo, Lai dan khan a luat. Kan nih cu ziang kan luat lo re. Ulh le am kan neih tam zia ti. Kha zong hmanh u. Zun thlai nupi ṭhit a ṭha ti hi ka rel men lo ho kho. Ṭha tin ka zingzoi mi si. Ka ṭong men mi si lo. Thungai si ka zingzoi mi si ṭha ti ka ziang ah Jem in ziang a ti zirhtu saza si duh tuk hlah si lo maw? A zirh sual sia cu a zirh dar vek in thuṭhennak. Curuangah Pathian thu ka zirh tikah hin Pathian thu si lo pang maw si lo maw? Cang khat lawng ka ṭansan lo so kho abu pumin ka siar thlung hlun thlung thar ṭha ten study ka tuah hnuah ka zirh mi si. Kha van ngai ta hmanh u. Zun thla nupi ṭhit i Laimi in zun thla nupi ṭhit a ṭha lo ti an zirh awk ti. Cucu ziang ruang a si pei tiah ka ruat i ka zingzoi vivo i kum sawm ko leng dam tlawng saya ci rak ṭuan dah kan Laimi ka va tong. Dan thu kha thei zet ka va tong ka pa ziang ruang so Laimi in zun thlai nupi ṭhit cu ṭha lo an ti ka ti. Ka fa ṭha lo pi a hmin reng reng hi zun thla ti si. Zun thlai nupi pasal ṭhi a pawl cu an ṭhen aw. Thi ṭian in an ṭian i zun an ngai a ti. A si cu zun ngainak ti ṭiannak kan ti ti ko cu. Ka mang bang tuk tlawng se a ci ro ni maw cathiam. Ka pa ziang ah saw Laimi in zun ngai kan ngan le zet in kan ngan si lo maw? Zet u en zun ti. Zet u en zun i zun ngai kan ngan mi le Rom pawl in piakhat in tuahsak tikah anmah Jupiter pathian thilek ti an rak biaknak min sa le an tuahmi le zun thla cu ziang si sain ka ti a si kha le ti tho tho kha si fiang maw himi zun thla hi lai tong i zet u en zun tal rak si sela zun ngai nak ti kha le om deuh cu zun thla kan ngan la zia ti kan ngan J U N E zun ngai cu ziang kan ngan Z U N lai cha ze um dah lo ziang tin si ka ti cu ka zing zoi tikah ziang si a cang ti le in thulung kan zaten Laimi cu lo thlo i cawmaw kan si tikah na fiang maw lo thlo i ziang kan kan retheih bik caan hi ziang caan June le July August ti cunan August thla hrek tla cun vainim cu zo cu maw cunan August thla hrek hrok i vainim a cut le la kan pipu pawl in ziang an ti thi kan luan Fiang thiam maw? Fang hna te cu ti. Vainim te cu le ziang an ti. E tu kum cu ziang ti thlang mangṭam i thi kan luat zo so kho si lo maw? Zero vainim te cu zo an rak ngah hlak bik mi cu ziang khami cut ding kha si. In thlon u kan thlawh cia kan neih cia kan ei ṭheh i kan thlawh thar mi a cut hlan deuh si. Kha fiang maw? Curuangah kan nih Hakha ṭong cun zun thla kha Lai cai kan ser le pur thla kan ti. Falam in sia tin sia ka thei lo maw? Kan nih Hakha ṭong in pur thla tiah kan ti cu pur ti cu ziang pur phiar ti cu pur sum aw fiang ti in thlo cu ruangah zun thla July thla cu pur sum caan si kha harsat bik lai caan ti cu tiah kan nu le kan pan ziang an thei Harsat tuk lai ah ka fapa nupi tlun pang le puai tuah ṭul ding hi ziang lei le ba thawn cu fiang maw kan nih Hakha tla cu ziang vek mi te hman siseh la si lo maw fa ale an rak tlun cun kan let khan tinak ah a ngah vok thah hrimhrim ṭul Puai tuah hlan ah maw? Cui dinhmun cu si tikah June thla July thla kan fapa le pawl in sup aw thei loin nupi an rak tlun le ziang puai an tuah ding i ziang mi um ding leiba thawn hler um ding ruah ziang an ti June thla i nupi ṭhit cu a ṭha lo tiah in ṭhih ring kan ṭih ta ta pan ti Capau si lo maw? In tlun u. USA ah, Norway ah, Denmark ah June thla hi tlawngpi caan si i an ṭhi dawk bik caan si. An ṭhen a cuang sawm. Cu ruangah Paul in ziang a ti? Satan khat hmunhma kian hlah u. Na fiang maw? Cumi na kian le a lo uk ding a timi si. Oh, cu tiang cu ka ron sim si cu. Jero dan thui luat na ding ka sim ruangah.